Hih takah love, lungtang cihna, tuhunah ei hih secular world le 21st century ei i teldan lungtang, ei kei le soul, spirit, kha, lungsim pumpi i teldan le Lai Siangtho lui-ah amau i teldan, pomdan pen na kibang het lo hi. Tuhunah ei i kha, i soul sungah pen bang teng pasak hiam cih leh i five sense teng mate, muh theihna, zak theihna, a limal telna, tua teng na pasak hi. Heart, lungtang, lungsim i cih tang hih takah i lungtang hi zo lo hi na. Hih Lai Siangtho hih takah a Hebrew a love cih pen i kha Pasian hong piak a nefesh ahi, i kha, i spirit, amah i huamop, a breathing-na tung pana hong piang, tawntunga a kimang ding i kha le tua i phawk theihna, i khuaphawk theihna, i duangzetna ahi i soul le tua ciang hih i body, tua teng thum khempeuh kikala palai sem pen lungtang hi na, tua pen love na ci uh hi Hebrew te. Tua ciang hih tak Solomon kumpipa in lev shama hong pia na cih teh, tua ka nuntakna hong hawlpi pen in nang aw za den hen la, nang aw